of Psalm 40, and reading from the beginning of the Psalm. Dh'èigh mi le foighid mhaith ri Dia, throm thugam, dh'èist mo ghuth. Is thug sé às loch uamhainn mi, à clàbar criadh tiugh. Tarraing fòn ort fur mo chos, mo cheuman shocraich e. Is òran nuadh chuir e am beul, gum b' e siud moladh Dhè. Chì mòran e is fo eagal bidh, is earbaidh iad air Dia, is beannaich an duine sin gu dearbh, nì dòchas às an Triath. Is nach gabh tlachd no toil air bith do luchd an fhortainn mhòir, no fòs an dream a thèid a thaobh gu ceilg le saobhadh glòir. Na h-earrainnean a tha sin: Dh'èigh mi le foighid mhaith ri Dia, throm thugam, dh'èist mo ghuth. An robh glòrmhor an uile ghràs seo, nach mòr a tha gach aon againne sealbhachadh de do ghràs-sa. Chan eil neach air bith nad làthair an seo an-diugh nach eil a' fiosrachadh do ghràs na h-uile là a tha ag èirigh. Agus nuair a sheallas sinn air an liuthad beannachd tìmeil a tha sinn a' sealbhachadh bho do làimh fhèin, tha sin a' nochdadh dhuinn mar a tha sinn fo fhiachan mòra dhutsa. Nach e beannachd mhòr a th' ann sìth a bhith nar sgìre agus fois na h-oidhche a bhith againn, agus sinn a bhith seo an-diugh le slàinte nar n-inntinn 's nar bodhaig, gu bheil comas radhairc 's comas claisneachd 's comas labhairt 's comas gluasad againn, 's gu bheil dachaighean againn agus biadh, agus sin fìor mun a h-uile, agus seo a' nochdadh cho gràsmhor agus a tha thu ann a bhith a' nochdadh an coibhneas a tha sin dhuinn. Agus gu bheil sluagh mòr aig a' cheart àm a tha seo, ann an iomadh àite air feadh an t-saoghail, far a bheil fulangasan mòra, far a bheil iad acrach, far a bheil am beatha ann an cunnart, far a bheil iad a' faicinn marbhadh 's mort 's a h-uile seòrsa ùpraid, agus gun deach sinne gu ruige seo ar cùmhnadh bho nithean den t-seòrsa sin. Mar sin, tha sinn fo fhiachan mòr dha-rìribh riutsa. Agus a thuilleadh air na beannachdan a tha sin, gu bheil beannachdan an t-soisgeil againn. An liuthad rud milis a tha a' sruthadh a-mach bho na beannachdan a tha sin. Nach eil an neo-fhìrean a' gabhail seo gu cridhe, gu bheil tre bheannachdan an t-soisgeil esan a' sealbhachadh iomadh beannachd beagan ann an nithean tìmeil. Agus nam biodh tusa a' dol a thoirt air falbh an soisgeul agus na sochairean a bhuineas dha às ar measg, cho eadar-dhealaichte agus a bhiodh cùisean nar n-eileanan agus nar sgìrean. Agus tha sinn a' guidhe air a' mhadainn seo gum bi thu gar beannachadh le nithean spioradail, nì beannachd Dhè saidhbhir agus cha chuir e doilgheas na chuideachd. Agus far a bheil thusa a' beannachadh, tha an toradh a tha beannachd spioradail a tha sin a' toirt a-mach, a' dearbhadh gur ann dha-rìribh bhuat fhèin a tha beannachd. Agus ged a tha cuid ann a dh'fhaodadh a bhith a' cùl-leanachadh, gidheadh is e nì annasach a th' ann nar measg-ne, neach air bith a bhith cùl-leanachadh, 's nach eil sin a' nochdadh dhuinn do dhìlseachd, gu bheil a' chuid mhòr de do shluagh a' mairsinn dìleas dhutsa fad làithean am beatha, agus ged a bhios iad a' gearain mu chaoilteachd an anam, agus a' gearain cho fuar 's cho cruaidh 's a bhios iad a' faireachdainn aig amannan, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil iad a' cur cùl ri d' adhbhar agus a' dol air ais dhan an t-saoghal. Tha iad a' dol air an adhart tre chreideamh. Nach eil sin a' nochdadh gràs slàinteil ag obrachadh nan anam, ann a bhith a' toirt orra bhith a' dol air an aghaidh, 's chan e a-mhàin a bhith a' dol air an aghaidh, ach nach eil miann air bith nan cridhe, dh'aindeoin san gearain a tha orra, tilleadh air ais don bheatha a bha iad ri caitheamh mus do bhean thusa ri n anam. Tha sinn gad mholadh gu bheil an sluagh a tha sin a' dol bho neart gu neart, agus mar a tha iad air an neartachadh, tha toraidhean a rèir an neart a tha sin cuideachd. Agus tha sinn gad mholadh, a Dhè naomh, airson do dhìlseachd, nach eil thusa a' cur cùl a bhroinne. Agus a dh'aindeoin 's mar a bhios sinne gad bhrosnachadh a chum feirge, gidheadh gu bheil thusa fad-fhulangach agus foighidneach. Beannaichidh ge-tà gum bi thu a' dòrtadh a-mach do Spiorad oirnn. Agus feum mòr chan e a-mhàin againn fhèin mar choitheanal, ach mar eilean agus mar rìoghachd gum bi thu a' nochdadh do chumhachd ann a bhith a' pilleadh mòran bhon amaideas. Tha sinn gad mholadh airson na geallaidhean prìseil a tha nad fhacal a tha fhathast gu bhith air an coileanadh. Eadhon mu thimcheall an t-sluaigh aig an robh sochairean fa leth nuair a bha dorchadas fad farsaingeachd an t-saoghail, 's gu ruige seo a tha ann an aineolas orta, gu bheil an là a' dol a thighinn nuair a philleas tusa iadsan air ais bhon amaideas. Dòrtaidh mi air taigh-àibhis-sa, luchd-àiteachaidh Ierusalem, spiorad nan gràs agus nan achainean, agus amhaircidh iad airsan a lot iad, agus nì iad caoidh. Bidh na briathran a tha sin air an coileanadh gu mionaideach, eadhon mar a tha iad sgrìobhte nad fhacal. Agus nach iomadh gealladh a tha ann a thaobh do shluaigh ged nach eil iad fhathast air an coileanadh, gidheadh gum bi. Gum bi sinne ma-thà tre chreideamh a' cumail grèim daingeann air do gheallaidhean, 's gum bi iad nam misneachd mhòr dhuinn a dh'aindeoin an dorchadas a tha gar cuairteachadh nar làithean. Agus ged a tha dorchadas ann, tha cuideachd thusa air fosgladh an-àirde iomadh doras, tha iomadh comas ann gu bhith craobh-sgaoileadh an t-soisgeil fad farsaingeachd an t-saoghail. Tha sinn a' tighinn thugad an-diugh a-rithist le ar peacaidhean, 's tha thusa eòlach air lìonmhorachd ar peacaidhean, gum bi thu gan dubhadh às, agus gum bi thu a' cur bacadh air rud air bith a dh'fhaodadh a bhith a' tighinn eadar sinn agus thu air a' mhadainn seo. 'S gum biodh d' fhacal air a bheannachadh dhuinn, 's gum biodh sinn mothachail air do làthaireachd fhèin, 's comas fa leth againn ann a bhith ag èisteachd ri d' fhacal, agus chan e a-mhàin a bhith ag èisteachd ach a bhith a' toirt ùmhlachd dha, agus cinnteach gur ann anns an ùmhlachd a tha sinn dod fhacal, gur ann an sin a tha sinn a' faicinn gun do dh'èist sinn ris. Bi cuimhneachadh ma-thà oirnne mar choitheanal, gum bi sìth nar measg, gum bi thu a' cur bacadh air a h-uile beartan an diabhail, gum bi na tha ag aideachadh d' ainm an seo torrach, gum bi thu ag èisteachd ri tagraidhean uile, gum bi thu gan cuideachadh, cuideachadh an teaghlaichean, gum bi thu a' ruigsinn a-mach a dh'ionnsaigh muinntir eile a tha anns an aineolas. Bi cuimhneachadh air ar cloinn 's air an luchd-teagaisg, gum bi thu gam beannachadh maille ri chèile, 's gum bi iad a' fàs suas mar chlann air am biodh eagal an Tighearna. Bi cuimhneachadh mar an ceudna na bhuineas dhan a' choitheanal, air an dùnadh a-staigh nan dachaighean, cuid tre sheann aois, cuid eile tre euslainn. Gum bi thu fhèin maille riutha, a' toirt dhaibh neart airson gach latha, a' cuideachadh riutha, a dh'aindeoin agus cho foighidneach 's a dh'fhaodadh neach air bith a bhith, bidh e anabarrach doirbh aig amannan a bhith a' giùlain do fhreastalan gu foighidneach, nuair a tha nithean cruaidh do fhulang is do fheòil a ghiùlain. Agus mar sin gum bi thu a' buileachadh gràs orra. Gum bi thu ag aiseag gu slàinte iadsan a tha san ospadal, gan toirt air ais a-rithist a dh'ionnsaigh an luchd-taighe fhèin. Bi cuimhneachadh air na tha ri bròn, gum bi thu a' toirt dhaibh comhartachd agus neart. Gum biodh an sùil chan ann air nithean na beatha seo ach air sìorraidheachd, air an latha a tha a' tighinn, an uair a nochdas tusa do ghliocas ann a bhith dèiligeadh ris na h-uile. Bi cuimhneachadh air ar rìgh ach thoir dhuinn aithreachas a chum slàinte, is builich gliocas air an luchd-riaghlais, air a' bhanrigh is air an teaghlach, air na h-uile a tha nan ùghdarras, a chum agus gun cuiridh iad eisimpleir mhath fa chomhair an t-sluaigh. Cuimhnich air na tha a' searmonachadh d' fhacail air an latha an-diugh gu dìreach, gum bi thu maille riutha, agus gum bi an t-sìol a chuir iad a' toirt a-mach toradh mòr. Bi maille rinn a-nise ann a bhith a' feitheamh ort air a' mhadainn seo. Beannaich dhuinn leughadh d' fhacail, seinn do chliù, chum do chliù, agus mìneachadh na fìrinn, agus bi dubhadh às an uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nise facal an Tighearna ann an leabhar Ghenesis agus an 9mh caibideil thairis air an 40, leughaidh sinn bho thoiseach na caibideil sìos a dh'ionnsaigh an 15mh earrann. The book of Genesis, chapter 49, and reading from the beginning of the chapter down to the 15th verse. Agus ghairm Iàcob air a mhic agus thuirt e, Cruinnichibh sibh fhèin an ceann a chèile, chum is gun innis mi dhuibh ciod a tharlas dhuibh sna làithean deireannach. Cruinnichibh sibh fhèin an ceann a chèile, agus cluinnibh, a mhac Iàcoib, agus èistibh ri Israel bhur n-athair. A Reuben, is tu mo chiad-ghin, mar thoiseach agus toiseach mo neart. Òirghearcas àrd-inbhe agus òirghearcas cumhachd. Neo-sheasmhach mar uisge, tha d' urra barrachd, do bhrìgh gun deachaidh tu suas do leabaidh d' athar, an sin thruaill thu i, chaidh e suas do mhùirigh. Is bràithrean Simeon agus Levi, tha inbhe aingidheachd nan àite-còmhnaidh. Nan dìomhaireachd na tigeadh m' ainm-sa, nan coitheanal na biodh m' onair-sa air a thaonadh. Oir nan corraich mharbh iad duine, agus nam fèin-thoir leag iad sìos balla. Molaichte gun robh an corraich, oir bha i garbh, agus am fearg, oir bha i an-fhiochmhor. Rinne mi iad ann an Iàcob, agus sgaoil mi iad ann an Israel. A Iùdah, molaidh do bhràithrean thusa, bidh do làmh am muineal do naimhde. Cromaidh clann d' athar iad fèin sìos ad làthair. Is cuilean leòn Iùdah, ad phòrsaich, a mhic, chaidh thu suas, chrom e fèin sìos, chrùb e mar leòn, agus mar sheann-leòn, cò dhùisgeas suas e? Cha dealaich an t-slat-rìoghail ri Iùdah, no lorg thabhartair o eadar a chosa, gus an tig Silo, agus dhàsan gèillidh na slòigh. Tha ceangal a' shearraich ris an fhìonain, agus lobh aiseil ris an fhìonain shaota. Nì e aodach am fìon, agus a thrusgan am fuil nam fìonghearc. Bidh a shùilean nas dearge na fìon, agus fhiacla nas gile na bainne. Gabhaidh Sebulon còmhnaidh aig caladh a' chuain, agus bidh e airson calaidh long, agus bidh earthair gu ruig Sidon. Is aiseal làidir Issachar, a' crùbadh sìos eadar dà eallaich. Agus chunnaic e gum bu mhaith an nì fois, agus gun robh am fearann taitneach, agus chrom e a ghuala gu iomchar, agus rinneadh e na sheirbheiseach do chìs. Gun Tighearna beannachadh dhuinn a chuimhne dha fhacal, agus gum bi ainm air a ghlòrachadh. Leughaidh mi a-rithist gu bhith seinn chum cliù an Tighearna anns an 143mh Salm, an 143mh Salm thairis air an 40. Psalm 43, I'm reading from verse 3. Dia d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach, gam sheòladh chum do thulaich naoimh, mo thabhairt chum do theach. Sin racham ionnsaigh altair Dhè, an Dè sin m' aoibhneis mhòir, air clàrsaich bhinn do mholam thu, o Dhia, mo Dhia na glòir. O m' anam, ciamar a leagadh thu le dìomhair misnich sìos, is ciamar a bheil thu an taobh a-staigh dhìom, fo ainneal is fo sgìth. Cuir dòchas daingeann ann an Dia, oir molam e a ghnàth, oir 's e a shlàinte do mo ghnùis, is e mo Dhia gu bràth. An t-earrainn an sin, an 143mh Salm thairis air an 40, bhon an treasamh earrainn, Dia d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach. Sùil air a' mhadainn seo, suidhidh sinn ar smuaintean air na briathran a labhair Each gabh sìos a dh'ionnsaigh 15mh earrainn, Togamaid Maide. An dàrnadh earrainn, Cruinnichidh sibh fhèin an ceann a chèile, agus chloinnibh, a mhaca Iàcoib, agus èistibh ri Israel ur n-athair. Leis sin, mus cuir sinn cùl ri Iàcob, bha iarraidh orm an-diugh agus mar sin beò-dh'fheitheamh air an ath Shàbaid, sùil a thoirt air na beannachdan a thug e do 12 mhac, agus mar sin sùil an-diugh air Sìona, deimhinne, agus na taoisean co-dhiù cuid de rudan às na beannachdan a chaidh a thoirt seachad dhaibh. Nis, tha sinn a' faicinn an seo na briathran anns an earrainn seo mar a bha Iàcob a' toirt dhachaigh orra, cò iad, b' iad a mhic-san, ach an uair sin cuir fa chomhair an inntinn gur e a bha ri labhairt riutha, cha b' e Iàcob ach Israel. Agus mar sin, a chàirdean, ged a bhios sinn a' coimhead air briathran Iàcoib anns an earrainn seo, agus a' labhairt mu dheidhinn mu bheannachd air a mhic, cuimhnichidh mi gur e a th' againn an seo ach fàidheadaireachd. Mar a tha fios agaibh fhèin, 's a h-uile creidmheach a th' ann an seo, tha mi glè chinnteach, a h-uile turas a bhios sibh a' lùbadh ur glùinean an siud fa chomhair an Tighearna, bidh sibh anns a' chiad àite a' guidhe ris an Tighearna a bhith a' buileachadh beannachd oirbh fhèin. Agus feumaidh sinn an-còmhnaidh tòiseachadh rinn fhèin. Gheibh cuid de dhaoine is cha ghabh nach eil ùrnaigh aca son a h-uile ceàrnaidh den t-saoghal, agus cha mhòr gu bheil guth air 's mathaid na tha nad dachaigh fhèin, no mu chàirdean fhèin, na dheidhinn mun anam fhèin. Is feumaidh sinn tòiseachadh le ar n-anam fhèin. Mura h-eil ar n-anam fhèin ceart ann an làthair an Tighearna, dè feum a th' ann a bhith ag ùrnaigh às leth creutair sam bith eile? Agus mar sin, nuair a bhios sinn a' tighinn a dh'ionnsaigh an Tighearna, bidh sinn a' tighinn thuige le ar peacaidhean, le ar teachd an ceàrr, bidh sinn a' guidhe ris an Tighearna a bhith gar beannachadh 's gar naomhachadh 's mar sin air adhart. Nis, a thuilleadh air sin, tha mi cinnteach gu bheil a h-uile creidmheach an seo a' guidhe às leth a theaghlach anns a' chiad àite. 'S gu h-àraid ma tha duine sam bith dhen teaghlach nach d' fhuair eòlas slàinteil air Crìosd, bidh iad a' guidhe fa leth às leth an teaghlaich. Agus dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil iad ann an seo a' beannachadh an teaghlaich ann a bhith a' guidhe às a leth, agus 's e na rudan as fheàrr a tha iad ag iarraidh air an son, anns a' chiad àite, a thaobh nithean spioradail. Nis, chan eil sin a' ciallachadh gum bi a h-uile dad a tha iadsan a' miannachadh a thaobh an cloinn, gum bi sin air a choileanadh. Agus dh'fhaodadh tu ràdh a thaobh na beannachdan a tha sin gur e a th' annta ach miann a tha ag èirigh an-àird bho dhoimhneachd cridhe nam pàrantan airson a' chloinn. Agus chan urrainn dhut a ràdh gu bheil fàidheadaireachd sam bith anns a' bheannachd a tha sin. 'S e sin a mhiannaich iad, agus 's mathaid gur e sin a chì iad len sùilean, mus fàg iad an saoghal a tha seo, 's mathaid gur e sin a bhios air a choileanadh, ged nach faodadh iadsan fhaicinn gu bràth fhad 's a tha iad air thalamh. Ach nuair a tha sinn a' tionndadh a dh'ionnsaigh Iàcob ann a bhith a' beannachadh a mhic, cha b' e idir briathran a bha seo a bha dìreach ag èirigh an-àird mar gum biodh bho dhoimhneachd cridhe athar airson a chloinn fhèin, agus e mar seo a' miannachadh maith air an son. Chan urrainn dhuinn sealltainn air a' bheannachd anns an dòigh sin. 'S e a bha seo ach nì a bha a' tighinn a-nuas às na Flaitheanas gu Israel ann a bhith a' beannachadh a mhic. Mar sin, bha a h-uile facal a labhair e a thaobh gach aon aca, bha e làn fàidheadaireachd. Cha robh dad ann ach fàidheadaireachd. Nise, nam b' ann bhuaithe fhèin a bha seo, 's ann a bhiodh e a' taghadh nithean 's mathaid na b' fheàrr airson cuid de mhic na bha airson cuid eile, 's mathaid gun robh e na bu dlùithe air Iòsaph na bha air neach ar bith aca. Ach 's e sin a bhiodh anns a' chùis, ach chan e sin a tha sinn a' faicinn idir. Nuair a sheallas tusa air Reuben, 's e sin a' chiad mhac aig Iàcob, agus bha beannachdan fa leth, bhuineadh beannachdan fa leth don a' chiad fhear ann an teaghlach, gu dearbh nuair a bheir thu sùil air na britheamhan a tha far comhair an seo, chan ann mar sin a tha a' chùis idir. Agus tha cuimhne agaibh fhèin an là a rinn Isaac a dh'aindeoin agus cho dèidheil 's a bha Isaac air Esau, 's nuair a rinn e a-mach gun deachaidh beannachd Esau, beannachd a bha esan airson a bhuileachadh air Esau, chionn gur e a' chiad mhac, gur ann a chaidh sin, ach gun fhiosta dha chaidh a chur air Iàcob, bha e eu-comasach an nì atharrachadh. Carson? Chionn cha b' ann bhuaithe fhèin a bha a' bheannachd, ach bho Dhia. 'S bha fàidheadaireachd air a ceangal a-staigh anns a' bheannachd a bha sin, 's thuig Iàcob gum biodh a' bheannachd, gum biodh a' bheannachd a bha sin air a choileanadh ann am beatha Iàcoib. Cuireamaid sùil an-diugh ma-thà air na mic a tha seo. 'S e an toiseach, a' tòiseachadh le Reuben. Nise, tha trì rudan air a chur far comhair gu h-àraid mu thimcheall Reuben. An toiseach, nach eil e a' nochdadh an seo gur e Reuben a' chiad mhac agus na nithean a bhuineadh don neach a bha sin. A Reuben, is tu mo chiad-ghin, mo threasa agus toiseach mo neart. Òirghearcas àrd-inbhe agus òirghearcas cumhachd. Nise, bha a h-uile dad a bha siud fìor mu dheidhinn a' chiad mhac. Agus 's e sin an rud air a bheil Iàcob a' suidheachadh inntinn anns a' chiad àite. Ach an uair seo, chì sinn dè tha a' leantainn bhon seo. Agus tha seo a' nochdadh dhuinn, nuair a sheallas tu air gnè na beannachdan a bha seo, mar a bha iad air an ceangal an-àirde ri caitheamh-beatha gach aon aca. Agus 's e an dàrna rud a thug e mu thimcheall Reuben, 's e gun deachaidh Reuben a-steach maille ri Bilhah, leannan Iàcoib. Agus chionn 's gun deachaidh, chaill Reuben am beannachd a bhuineadh dhàsan mar a' chiad mhac. Agus dè thachair dhan a' bheannachd a bha sin? Bha còir-bhreith, bhuineadh e do Reuben. Agus ma thèid thu gu leabhar na Heachdraidh, a' chiad leabhar na Heachdraidh, sa 5mh caibideil, agus a' chiad earrainn, sa dàrna earrainn, tha e air a nochdadh dhuinn an sin, an còir-bhreith a bhuineadh anns a' chiad àite do Reuben, gun deachaidh an còir-bhreith a bha sin a thoirt do dh'Ephraim agus do Mhanasseh, mic Iòseiph. Chaill Reuben sin. Carson? A thaobh an rud a rinn e. Seo a' nochdadh dhuinn cho sònraichte agus a tha a' chùis, an ceangal a bha eadar am beannachd a bha seo agus mar a chaith Reuben a bheatha. Agus an uair sin an treas rud a tha e ag ràdh mu Reuben, chan eil e ro mhisneachail nas motha. Bha e ag ràdh gun robh Reuben cho neo-sheasmhach le uisge. Dè bha sin a' ciallachadh? Bha seo. Bha sruthan uisge ann a shin, bha na sruthan uisge ann a shin 's mathaid an-diugh, bha iad aithnichte gu leòr, dheigheadh daoine uchd na latha, chum is gun tarraing iad uisge bhuapa, bha iad air tiormachadh air falach, ro sgiath orra. Agus bha iad cho neo-sheasmhach sin. Cha b' urrainn dhut idir a bhith cinnteach gum biodh iad ann a shin a-màireach, a chionn gun robh iad ann an-diugh, a thaobh seòrsa talamh a bha siud, 's a thaobh tiormachd 's a h-uile dad riamh. 'S bha e a' samhlachadh Reuben le uisge, gun robh e neo-sheasmhach mar uisge. Agus a-rithist bha e ag ràdh, thuirt e seo mu dheidhinn Reuben ga bheannachd, nach toireadh e beannachd, he would not excel. Agus chì sinn ann an eachdraidh an treubh a bha sin nach robh rìgh, 's Cha robh breitheamh agus cha robh fàidh ann. Agus a-rithist nuair a thig sinn air adhart, chì sinn an cunntas a th' air a thoirt air an treubh a bha sin. A' chiad chunntas a th' againn orra, bha 46,500 de shaighdearan anns an treubh a bha sin. Agus caibideil às dèidh sin, tha cunntas eile air a thoirt dhuinn, agus tha sinn a' faicinn gun robh e an uair sin air théadhainn sìos gu 43,740. Sin e, sheallas tu na treubhan eile 's bha iadsan a' meudachadh, fàs na bu làidire, agus Reuben a' fàs na bu laige. Nise, seallaibh an-dràsta am mì-urram a thug e air fhèin agus air a luchd anns an fhìrinn. 'S nam biodh Reuben air a bhith seasmhach, ceart, cothromach, bhuineadh an còrr-bhreith dha, agus na beannachdan uile a bhiodh a' sruthadh a-mach bhon an nì a bha sin. Agus tha seo a' nochdadh dhuinn an càirdeas a bha eadar e fhèin agus a luchd, agus cho mionaideach agus a bha facal an Tighearna air a choileanadh ann an eachdraidh Reuben agus a luchd. Carson? Cha b' ann bho Iàcob fhèin a bha na briathran a bha seo, 's ann a bha na briathran a bha seo, ach bho Dhia. Fàidheadaireachd, 's fàidheadaireachd Dhè air a choileanadh gu mionaideach. 'S an aon rud fìor, cuimhnichibh, mu na geallaidhean a th' ann am facal Dhè do luchd-san. Bidh iad air an coileanadh gu mionaideach na àm-san. Agus an cronachadh agus na reothaichean a tha an Tighearna a' toirt seachad na fhacal a thaobh neo-fhìrean, cuimhnichibh gum bi iad uile air an coileanadh. Dearbh bhriathran a bh' air a labhairt an seo, gum biodh an Tighearna a' coileanadh nam briathran a bha sin. Mar a bha na bliadhnaichean 's na linntean a' dol seachad, b' urrainn do luchd Reuben tilleadh air ais a-rithist agus a-rithist a dh'ionnsaigh a' chaibideil a seo, 's ràdh, siud gnè a bheannachd a thug Iàcob seachad do ar n-athair Reuben, linntean roimhe, agus tha facal Dhè seasmhach agus fìor, agus tha e air a choileanadh gu mionaideach. San dàrna nì, tha sinn a' faicinn Simeon agus Levi. Agus chan e cunntas math a tha Israel a' toirt dhuinn air Simeon agus Levi. Thuirt e ag ràdh rinn an seo, tha seo inneal aingidheach nan àite-còmhnaidh. Is tha seo a' dol air ais gun an 14mh caibideil de leabhar Ghenesis. Agus anns a' chaibideil sin, tha sinn a' faicinn an nì a rinn Levi, Simeon agus Levi air Sechem, mar a mhortaidh iad na daoine ann an Sechem. Agus a-rithist rud a thuirt e riutha, mar a tha a' bheannachd a fhuair iad bhon athair an seo air a cheangal an-àird leis an gnìomh uabhasach aingidheach a rinn iad aig an àm a bha siud. Agus bha Simeon gu h-àraid na dhuine nàimhdeil. Agus 's iongantach, a chàirdean, nuair a bha a bhràithrean, nuair a bha na bràithrean uile ann a shin cruinn còmhla ri chèile, 's iad a' roghnachadh Iòseph a mhurt. Is iongantach mar a tha Simeon a bh' air thoiseach air càch anns an nì a bha sin, chionn 's e seòrsa duine a bh' ann. Agus nuair a thèid sinn sìos dhan an Èipheit, iomadach bliadhna às dèidh sin, nuair a bha goirteas san tìr, agus nuair a chaidh na mic sìos ann a shin chum gum faigheadh iad biadh, sìol, 's mar sin air adhart, chì sinn mar a bha an toiseach Iòseph, gun fhios againn gur e Iòseph a bh' ann, mar a bha e a' dèanamh a-mach nach robh iad ag innse dad ach breugan. Agus 's e dearbhadh gur e an fhìrinn a bha iad ag innse, gun cumadh e aonachd air ais. 'S Cò chùm e air ais na phrìosanach? Chùm Simeon. Simeon. Agus saoil mar a robh ceangal eadar an dà nì a bha sin, gur esan bu mhotha a bha airson Iòseph a chur gu bàs, agus bliadhnaichean às dèidh sin air a chumail air ais ann an siud na phrìosanach. Agus chì sinn an nithean a labhair Iàcob no Israel an seo mu thaobh, agus ma chì sinn iadsan, chì sinn mar a bha sin air a choileanadh mu dheireadh. Nis, ma bhios sinn a' sùil air Levi, tha Levi ged a bha e cheart cho ciontach ri a bhràthair a thaobh nì a rinn iad ann an Sechem, chì sinn gun robh rudeigin na b' uaisle mu dheidhinn-san. Tha cuimhne agaibh nuair a thàinig Maois a-nuas on a' bheinn, 's bha sluagh air adhradh a dhèanamh do laogh òir. Nuair a chuir Maois fa chomhair an t-sluaigh cò bha airson seasamh air taobh an Tighearna, chì sinn gur e clann Levi a sheas air taobh an Tighearna. Agus 's iadsan a tharraing an claidheamh, chaidh a-mach tron a' cham a mharbhadh naimhdean an Tighearna. Agus sinn a' faicinn an sin, a chàirdean, gun deachaidh cùmhnadh a dhèanamh orrasan a thaobh gràs Dhè. Seo an rud, ged a bha iad maille ri chèile an siud, gu tric, maille ri chèile a' marbhadh na muinntir Shechem, gidheadh anns a' bheannachd a bha seo, bha Iàcob a' nochdadh rud gu bhith air an sgaradh. Agus cha d' fhuair Simeon cuibhreann idir ann an tìr a' gheallaidh, 's ann am measg Iùdah a bha a chuibhreann, 's bha e air a sgartadh am measg Iùdah. Agus chì sinn Levi gur e a fhuair iadsan, ach 48 de mhaircean air an sgartadh mar an ceudna. Agus gheibh sibh fhèin cunntas air sin an toiseach ann an leabhar nan Àireamh sa 15mh caibideil thairis air an 48mh earrainn, agus gheibh sibh a-rithist e ann an leabhar Iosua, agus an 14mh caibideil agus an 4mh earrainn, agus a-rithist ann an leabhar Iosua, an 21mh caibideil thairis air an 20 san 3mh earrainn. A-rithist, mar a bha na nithean a labhair Iàcob ceudan de bhliadhnaichean ro làimh, gu dearbh nithean a bha sin air an coileanadh ann an àm an Tighearna. Tighearna a' nochdadh cho dìleas 's a tha e da fhacal fhèin, agus a' nochdadh mar an ceudna gur esan Dia an fhreastail, 's gu bheil esan a' stiùireadh na h-uile nithean a rèir mar a rùnaich e fhèin. 'S daoine ag ràdh nar là-ne, tha a h-uile dad air a dhol bun-os-cionn. Tha daoine a' dìochuimhneachadh gu bheil Dia air a bhith a' feitheamh, gur esan a tha a' riaghladh na h-uile là, gu bheil a h-uile chàirdean fa chomhair-san, agus gu bheil esan a' stiùireadh na h-uile nithean a rèir mar a rùnaich e. Agus anns an treas àite, sinn a' faicinn a' bheannachd a shealbhaich Iùdah. A-nis, nuair a sheallas sinn air a' bheannachd a tha seo, feumaidh sinn a roinn. Tha cuid den a' bheannachd a bha seo, chaidh a shealbhachadh mar rìoghachd, agus cuid eile a chaidh a choileanadh ann an làithean Chrìosd, agus tha cuideachd cuid air fhàgail den a' bheannachd a bha seo nach deachaidh a choileanadh fhathast, ach a bhios air a choileanadh mus till Crìosd an dara h-uair. An toiseach, feumaidh sinn ceangal ri chèile na briathran gum biodh a làmhan air muineal a naimhdean, agus ceangal sin ris mar a shamhlaich e Iùdah, mar cuilean-leòmhainn, mar leòmhann agus mar leòmhann aosta. Tha sin a' nochdadh dhuinn eachdraidh na rìoghachd. Ann an làithean Iosua, bha rìoghachd mar cuilean-leòmhainn. Chì thu ann a shin gun robh comas agus gur ann a' meudachadh ann an neart a bhiodh an rìoghachd a bha sin. Agus cuimhnichibh gur ann mar sin a bha. Ann an làithean Dhaibhidh, bha rìoghachd Iùdah mar leòmhann. 'S e an leòmhann a' dèanamh ruigse an àird sa chomas, agus 's ann ann an làithean Dhaibhidh a bha rìoghachd fa leth cumhachdach, agus aig an àm a bha sin, bha làmhan Iùdah mar gum biodh gu litireil air muineal an nàimhdean. Agus chì sinn bho làithean Iùdah gun do thòisich an rìoghachd an uair sin a' fàs na bu laige. Agus dheamhan ann an linn Shola fhèin, bha an uair sin an rìoghachd air a dhol na seann leòmhann. Cha robh comas innte dha innte an làithean Dhaibhidh. Agus bha na nithean a bha sin air an coileanadh gu mionaideach ann an àm taghta an Tighearna. Ach thuirt e cuideachd mun an rìoghachd a bha seo, nach gum biodh slat-riaghaill innte agus luchd-tabhartais innte gus an tigeadh Silo. Agus tha Silo a' ciallachadh am Mesias. 'S nuair a sheallas sinn air eachdraidh an rìoghachd a bha siud, bha rìgh innte gus an tàinig am Mesias. Leis nuair a sheallas sinn air na 10 treubhan eile, Israel, na 10 treubhan eile, chaidh an sgrios uile ge-tà, chaidh Iùdah a ghlèidheadh. Agus bha rìgh ann an Iùdah gu ruige làithean Chrìosd. An latha nuair a chaidh Crìosd a bhreith, bha rìgh ann an Iùdah. Agus mus deachaidh Crìosd a cheusadh, bha luchd-tabhartais gus an tàinig Crìosd, is mus deachaidh Crìosd a cheusadh, chì sinn gun deachaidh an cumhachd a bha sin an uair sin a thoirt air falbh bhuapa. Bheil cuimhne agaibh nuair a thuirt Pìlat ris an t-sluagh, iad a' toirt Crìosd air falbh agus a cheusadh? Dè thuirt an sluagh ri Pìlat? Nach robh ceadaichte dhaibhsan neach air bith a chur gu bàs. Carson? Cha bhuineadh luchd-tabhartais dhaibhsan ann. Bhuineadh sin an uair sin do na Ròmanaich. Ach ge-tà bha facal Dhè air a choileanadh gu ruige teachd Silo, no Mesias, gun robh na nithean a bha sin gu mionaideach air an cumail. Agus an uair sin chì sinn ann an eachdraidh an t-saoghail cho mionaideach 's a bha a h-uile dad riamh ag obrachadh a-mach ann am freastal Dhè. An fhàidheadaireachd a chaidh a dhèanamh gum biodh Crìosd air a cheusadh. Is sinn a' faicinn a-nis na Ròmanaich anns an tìr, agus gur e sin an gnè bàis a bhiodh aig Crìosd aig làmhan nan Ròmanach. Nam biodh e air a chur gu bàs aig làmhan na h-Iùdhaich, 's ann air a chlachadh gu bàs a bhiodh e. Ach chan ann mar sin a bha e gu bhith. Nach robh Zacharias an sin a' nochdadh gu soilleir na fhàidheadaireachd dè an gnè bàis a bhiodh aig a' Mhesias. A h-uile dad a bha sin cho mionaideach a' dol mar gum biodh a dh'altan a chèile ann am freastal an Tighearna. Agus a-rithist, a chàirdean, an treasamh nì mu thimcheall Iùdah an seo, an toiseach nach eil e ag ràdh an seo, molaidh do bhràithrean thusa, agus a-rithist bha e ag ràdh gun toireadh na slòigh uile gèill dha. Agus am facal moladh a th' againn an siud, tha am facal sin cuideachd a' ciallachadh adhradh, gun dèanadh a bhràithrean adhradh dha, agus na slòigh uile gun toireadh iad gèill dha. Nis, 's e taobh am Mesias a bha seo. 'S ann à treubh Iùdah a bha Crìosd gu bhith a' tighinn a rèir na feòla. 'S ann à treubh Iùdah a bha an t-àrd-shagart a bha seo, a bha a rèir òrd Melchisedec. Agus sin an aon àrd-shagart riamh a thàinig a-mach à treubh Iùdah. Agus mar sin, a chàirdean, bha na slòigh uile a' dol a thoirt gèill dhàsan. Nach robh na h-uile càirdean fad farsaing an t-saoghail mu dheireadh gu bhith a' sealltainn airsan agus a' dèanamh adhradh dha. Nise, tha fios againn gu bheil tòrr den fhàidheadaireachd seo nach deach a coileanadh fhathast, mar a chì sinn sin a' cheangal an-àirde ri briathran Zechariah, dòirt am bi air taigh Dhaibhidh 's luchd-àiteachaidh Ierusalem, buileach nan gràs agus nan aithinge. agus seallaidh iad airsan a lochdaich iad, agus nì iad caoidh air a shon. Tha sin fhathast gu bhith air a choileanadh. Tha cuid de dhaoine a' dèanamh a-mach, mar a tha na linntean a' dol seachad, gu bheil Iùdhaich air an toirt a dh'ionnsaigh an t-Slànaigheir. Tha sin fìor. Ach nuair a sheallas sinn an litir a chum nan Ròmanach, saoilidh sinn gu bheil an aimsir a' dol a thighinn fhathast anns am bi dùsgadh mòr am measg nan Iùdhach. Nuair a thig an latha sin, gum bi briathran Zechariah air an coileanadh. Agus chan e a-mhàin briathran Zechariah air an coileanadh, ach pàirt seo den bheannachd a thug Iàcob seachad aig an àm a bha seo. Agus a-rithist, an còrr den bheannachd a tha sin, chì sinn mar a tha e air a cheangal an-àirde le briathran ann an siud, ann an fàidheadaireachd Isaiah agus an 3mh caibideil thairis air an 60, gu toiseach na caibideil fhèin, agus mar a tha Eòin a' seòladh an Spioraid air orrasan uile a bha ri sgrìobhadh nan Sgriobtairean. Cò a tha a' teachd o Edom le culaidh leacaidh o Bhosra? E seo a tha sgiamhach na eudaich, a' siubhal ann am mòrachd an ais. Mise a tha a' labhairt ann am fìreantachd, cumhachdach gu teàrnadh. Carson a tha d' aodaich dearg agus do chulaidh mar neach a' saltairt an amair fhialaidh? Shaltair mi an t-amar am aonar, agus do na slòigh cha robh aon neach maille rium. Oir shaltair mi orra ann am meirg, agus phronn mi iad ann am corraich, is chrathadh am fuil air mo chulaidh, agus tharraing mi salt air m' aodach uile. Agus mar a bha na nithean a bha sin, a chàirdean, air an coileanadh ann an eachdraidh Ìosa Crìosda, nuair a cheasadh e a labhairt ann an siud mu na nithean a bha e a' dol a dh'fhiosrachadh, mu na nithean a bha droch dhaoine a' dol a dhèanamh air, agus gu h-àraid mu na nithean a bha e a' dol a dh'fhulang bhon Athair ann a bhith ag ìobradh suas anam às leth mòran. A h-uile dad a bha sin air a choileanadh ann an àm taitneach an Tighearna. Tha seo cinnteach thar na h-uile, ged nach eil seòrsa searmon an seo, 's mathaid nach eil cus ann dhuinne gu pearsanta, ged nach eil e math a bhith a' faicinn gliocas is cumhachd is comas an Tighearna, mar a tha a h-uile dad a tha seo air a cheangal ri chèile, agus nach urrainn neach sgaradh a chur eatarra. Agus an uair sin tha sinn a' faicinn gu bheil e a' leum bho Iùdah gu Sebulon. Sebulon, an 10mh a-mach. Agus canaidh sinn rinn fhèin, carson a rinn e seo? Leis an cuimhnichidh mi, anns an sgeul, cuid de dhaoine 's iad, chan eil rian no ciall air rud a tha iad a' dèanamh. Bidh e a' cur iongnadh ort ciamar as urrainn dhaibh faighinn tron obair làitheil. Bidh rud bu chòir a bhith aig an deireadh, bidh e air an toiseach, rud bu chòir a bhith air an toiseach, tha e air an deireadh. Tha a h-uile càil bun-os-cionn. Bidh dìreach a' cur cnàmh do cheann, can thu, uill, ciamar a tha iad a' dèanamh gnothaich. Sin mar a tha cuid de dhaoine ag obair, a chàirdean. Gheibh iad tron a' bheatha seo, gheibh iad tron obair làitheil, a h-uile dad riamh. Ach chan e dòigh a th' ann a b' urrainn dhuinn a mholadh. Agus nach eil an Tighearna fhèin a' cur an eisimpleir a tha sin far comhair, mar a bha, pàtran a bha esan a' leantainn, agus cho rianail 's a bha a h-uile dad a bha e a' dèanamh, mar a bha e a' nochdadh dhuinn inntinn, mar cho dòigheil 's a bha a h-uile dad air a shuidheachadh leis-san. Sin an seòrsa eisimpleir a dh'fheumas sinn a leantainn. Dèan mar, ma-thà, bidh sùil sinn, na naoimh a sgrìobh na Sgriobtairean, dìreach a bhith ag ràdh, uill, bha seòladh an Spioraid orra anns an nì a bha iad ri ràdh. Ach cha robh seòladh an Spioraid idir orra anns an dòigh anns an do chuir iad nithean ri chèile no dòigh 's mathaid anns an do rinn iad na nithean. 'S e nì a labhair iad air an fheum sinn a bhith a' cumail ar sùil. Chan eil sin fìor idir. Bha a h-uile dad a labhair iad fìor agus seòladh an Spiorad Naomh orra. Bha seòladh an Spioraid Naoimh orra mar an ceudna, anns an dòigh anns an do rinn iad na h-uile nithean, agus an dòigh anns a bheil am pìoball air a chur còmhla ri chèile. 'S a' tilleadh air ais gu Iàcob, chan e a-mhàin nach robh seòladh an Spioraid Naoimh air Iàcob anns na beannachdan a bha seo, ach bha seòladh an Spioraid Naoimh air Iàcob cuideachd, ann an leum bhon a' cheathramh mac a dh'ionnsaigh an 10mh mac. Agus mar sin, tha sin a' nochdadh dhuinn gun robh ceangal air choreigin eadar an ceathramh mac agus an 10mh mac. Mar a thog sinn mar-thà, tha tòrr dhen a' bheannachd a fhuair Iùdah air a cheangal an-àirde ris a' Mhesiah, ri teachd Chrìosda. 'S nuair a sheallas sinn an uair sin air Sebulon, chì sinn gun do chaith Crìosd fad làithean a thuras air thalamh ann an tìr Shebulon. Cuimhne agaibh nuair a thill Moire agus Iòseph às an Èipheit, càit an deachaidh iad? Chaidh a thìr Shebulon, gu Nasaret. Sin far an do chaith e làithean irioslachd uile. Agus cha robh dad ainmeil mu thimcheall Sebulon ann an dòigh air bith. Tha fios againn gun robh na luchd-cogaidh, gun robh iad nan daoine a bha anabarrach seasmhach, agus nan daoine a bha anabarrach dìleas, agus anns a' chath bha iad a' nochdadh gun robh iad nan daoine comasach dha-rìribh. Ach a thuilleadh air sin, cha robh dad ainmeil mu thimcheall Sebulon. Ach seo an rud a bha ainmeil mu thimcheall an tìr a bha sin, gun robh Mac Dhè a' caitheamh fad làithean a thuras air thalamh anns an tìr a bha sin. Agus seallaibh fhèin, anns an latha seo sinne beò, ma bha duine ainmeil ann an eachdraidh, ma ghabh e thuras eadhon tro sgìre, no ma chaith e oidhche no dhà na sgìre, no ma tha taigh no togalach no dad mar sin air fhàgail na sgìre far an robh an duine ainmeil a tha sin, chì sibh gus an latha an-diugh mar a bhios luchd-turais a' tadhal air na h-àiteachan sin, gum faic iad far an robh an duine a tha sin. Nis aig an caisteal mhòr shìos, ceann a deas Alba, Drumlanrig Castle, agus tha leabaidh anns an robh Prionnsa Teàrlach a' fuireach an sin, tha i an siud fhathast dìreach mar a bha i. Tha na mìltean thar mhìltean a h-uile bliadhna a' tadhal air a' chaisteal sin. Gu bhith a' faicinn eadhon an sealladh fhèin, gu dè iomadh sealladh eile ann, dealbhan ainmeil 's a bha luachmhor an sin. Co-dhiù, tha seòmar a' tarraing mòran. Seallaibh, a chàirdean, a-nis, tìr Shebulon, an nì a bha an tìr a' dol a làimhseachadh. Mac Dhè, Mac Dhè, gu bhith caitheamh mu 23 bliadhna, dol air ais 's air adhart, ri guth, ri ùrnaigh, ri dèanamh mhìorbhailean, ri toirt taing dhan an Athair, a' nochdadh nithean fa leth dhan tuath, fad na bliadhnaichean a bha sin, anns an tìr a bha sin. Cha robh, a chàirdean, neach riamh anns an tìr a b' urramaiche, no na bu phrìseile, no na b' ainmeile, na Mac Dhè. Agus 's iongantach mar a tha sin an ceangal, tha sinn a' faicinn anns a' bheannachd a bha seo eadar Iùdah agus Sebulon. Agus an uair sin tha e a' dol air adhart an seo bho Sebulon sìos gu Issachar. Nis, tha e doirbh dèanamh a-mach cus mu Issachar. Tha e air a shamhlachadh ri asail làidir. Nis, nam biodh sinne a' dol a shamhlachadh duine sam bith nar làimh ri asail, 's ann ann an dòigh suarach a bhiodh sinne a' bruidhinn mun an duine sin. Ach ann an dòigh suarach a bha Iàcob no Israel a' labhairt mu Issachar a bha aige. 'S e a bh' ann an asail anns an làithean a bha seo ach beathach fa leth. Beathach fa leth, beathach anabarrach feumail. Cuimhnichibh gur ann às an Èipheit a thàinig na h-eich. Cha b' ann an Israel a bha eich idir anns a' chiad àite. Mar sin bha àite fa leth aig an asail ann an eachdraidh Israel. Bhiodh eadhon daoine uasal, 's ann air asail a bhiodh iad nan suidhe. Agus nuair a thàinig na h-eich, bha cunnart mòr an uair sin gur ann air na h-eich a bha luchd-cogaidh a' cur am bunaidh. Agus chì thu an Salamadair fhèin a' togail sin às an fhichead gu soilleir. Bha an-còmhnaidh cunnart a bha sin ann. Daibhidh, nam biodh e a' faighinn a-mach àireamh luchd-cogaidh, gur ann air an àireamh a bha sin a bhiodh e a' cur a bhuinneadan, cha b' ann air an Tighearna. Agus na cunnartan a tha sin uile ann. Agus mar sin bha àite fa leth aig an fharsail, 's e beathach fa leth a bha innte. Agus beathach feumail fa leth. 'S e sin a' nochdadh gun robh rudeigin uasal mu thimcheall Issachar. Rud uabhasach feumail, uabhasach uasal mu dheidhinn. Agus nuair a sheallas sinn air muinntir-cogaidh Issachar, a thuilleadh air Iùdah agus Dan, no Gad, bha barrachd dhaoine ann an Issachar na bha am measg nan treubhan eile uile. A thuilleadh air sin, tha e doirbh tuigsinn còrr de na beannachdan a tha seo. Gach aon agus le bheannachd fhèin, an Tighearna na àm fhèin a' coileanadh sin. We're just looking at Jacob's blessing here upon, first of all, six of his sons, and we'll have a look at the other six next Sabbath if we are spared and well. And as I intimated earlier on, this blessing wasn't just wishful thinking. We can seek the best for our own. It doesn't follow that what we desire will come to ultimate fruition. But in this blessing we have prophecy. It was from heaven and it was fulfilled in God's own time. Reuben, the firstborn, of course, had a very special place. The firstborn did. But he forfeited that special place which would have been his in the blessing, because he of course went into Bilhah, Jacob's concubine. And because of that, he forfeited the birthright. And the birthright eventually went to Joseph's son, to Ephraim and Manasseh. Now, we are told here that he was as unstable as water, and as I explained earlier, that suggests that the streams that appeared there for a little while over east, they would just vanish overnight. And that reminds us of Reuben's character. Although when we look earlier on into Genesis, we find that he intervened when the rest of the brethren were prepared to kill Joseph. He intervened, and he, of course, rescued Joseph from their hands. And we see something noble there. This was the blessing that was conferred on him. And we find also that while the other tribes increased in strength, especially their men of war, we find that in the case of Reuben, numbers depleted. And there we see something of the blessing conferred on him. Simeon and Levi were very cruel, and that comes out here, and their blessings were few. We believe that Simeon, because of the type of character he was, would be to the fore there when Joseph's brothers conspired against him. When many years afterwards they went down to Egypt to find corn, we see that Simeon was the one selected from the rest to be held, as it were, by Joseph until the brothers returned and confirmed to him that what they had said was the truth and that they were not lying. We find that Levi, of course, that tribe was very noble. They stood on Moses' side when the children of Israel turned to idolatry and worshipped the golden calf. And we see how the grace of God spared them and how they were kept. Yet we find that eventually Simeon and Levi were divided and scattered throughout the promised land. Levi given 48 cities, and Simeon's portion was scattered throughout Judah. Thirdly, we have the blessing conferred upon Judah, and it is twofold. It points on the one hand to the nation itself, how it would grow in strength, and he speaks figuratively of the nation through the lion, the lion's cub, and then the lion in its strength, and then the old lion. Three phases in the history of the nation, and that was fulfilled. It reached its the very acme of its power in the days of David, and then its power declined. The other part of the blessing looks to the day of Christ. And indeed, some of that blessing is still to be fulfilled. And before Christ returns the second time, it will find its ultimate fulfillment there. Then he jumps from the fourth son to the 10th son to Zebulun. And we believe the connection between Zebulun and Judah is to be understood in connection with Christ, the coming of Christ, and that Christ, of course, spent all his time on earth in the territory of Zebulun. And what a glorious visitor, none other than the Son of God. And there he often prayed, and there he performed miracles, and there he taught the people, and there he showed the wonders of heaven, and there he pulled back the veil and made known to poor sinful creatures things that had been hidden from mankind until then. And then we ended off with Issachar. It's difficult just to know precisely the nature of the blessing here. Issachar is compared to a strong ass. To us nowadays, that wouldn't be a compliment. It would be rather speaking very detrimentally of somebody's character to call somebody an ass. But in those days, it was a compliment. The ass was a beast of burden, and the ass had a very important place in the social life of the nation. And we feel that there is something noble here about Issachar. We know that his men of war were not few. Next to Judah and Gad, they were the most numerous. And in bringing all this to a close, I just want to say this. Let us ask ourselves today, do we know something of the blessing of God which makes rich and to which he adds no sorrow? Are we numbered amongst his children? If we are, friends, the promises of God's word will eventually be fulfilled concerning each one of us. Not only have we promises here concerning this life, but we are assured of God being with us and never forsaking us, supplying all our needs according to his riches in glory through Christ Jesus our Lord, and that he will attend to our soul, that he will be with us going through the valley of the shadow of death. All that will be fulfilled. But then let us lift our eyes from the things that are around us into, let us look into heaven itself and remind ourselves of the glorious things that are still in store for those who trust the Saviour. All that's still to be fulfilled. And everything that he has said will be ultimately fulfilled. And in this, friends, we should rejoice that our federal head is the Lord Jesus Christ, and that all the blessings are flowing out of him. When we look at these 12 sons of Jacob, we see how much the blessings conferred on each of them, how much that determines what their seed experienced. But then when we look at our federal head, we see that all our blessings are stored up in him, all temporal and spiritual blessings, and that each one of his children will be conformed to his image. I wish we would be more thankful. I wish we would rejoice more. I wish we would adore our Saviour more than we're doing when we consider that not one of us is worthy of the least of his mercies. An Naomh, gum biodh d' fhacal faighinn àite-còmhnaidh nar n-anam, agus gum biodh an toradh a bhiodh a' cur cliù air d' ainm-sa air fhaicinn nar beatha-ne. Oir tha sinne ri gearain gu bheil cho beag ri fhaicinn de d' obair-sa, gum bi thusa a' beannachadh Ma-tà an obair a thòisich thu fhèin, obair ris nach cuir thu cùl. Agus bidh beannachadh d' fhacail dhaibhsan nach d' fhuair eòlas ort, gum bi iad a' tuigsinn gur e seo an aon nì a tha dol a mhaireachdainn. Agus ma gheibh sinn bàs às eugmhais Chrìosda, gum feum sinn an t-sìorraidheachd a chaitheamh am measg an diabhail agus ainglean agus droch dhaoine. O na leig gu bheil neach air bith a tha cho èiseach an t-soisgeul air fhaotainn anns an àite uabhasach a tha sin aig deireadh an latha, ach gun tig na h-uile ann an aithreachas gad ionnsaigh, agus gum biodh do ghràs air a dhòrtadh a-mach nan cridhe. Maille rinn air an fheasgar a-rithist, suas ar n-uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Feumaidh a-nis gum bi sinn anns an t-siathamh Salm thairis air an 40, an dà earrainn mu dheireadh den t-Salm, Psalm 46, the last two verses of the Psalm. Bithibh sàmhach 's tuigibh gur mi Dia, àrdaichear mi gu sìor, am measg nan sluagh biodh urram dhomh, air feadh gach uile thìr. Tha Dia nan sluagh ri còmhnaidh leinn, 's an còmhnaidh air a shròn, is e Dia Iàcoib 's tèarmann dhuinn, dar furtachd anns gach àm. An dà earrainn a tha sin, bithibh sàmhach 's tuigibh gur mi Dia. thapaidh an uair àbhaisteach aig leth-uair às dèidh 3, bidh Beurla an seo aig 6 uairean agus Gàidhlig ann am Bràgar aig 6 uairean. Coinneamh mhòine seo aig 7 uairean Diciadain agus ann am Bràgar 7 uairean Ciorstaidhein. Agus bidh Sgoil Shàbaid Bhràgair, sin a' dèanamh suas do Nis an ath Disathairne, agus bidh bus a' falbh aig leth-uair às dèidh 10 do Dhùn Tearaig. Agus na seirbheisean an ath Shàbaid, a' Ghàidhlig an seo aig meadhan-latha, agus a' Ghàidhlig air an fheasgar an seo aig 6 uairean, agus a' Bheurla ann am Bràgar aig 6 uairean. Bidh Tormod Murchadh Màrtainn an seo anns a' Ghàidhlig, bidh Tormod Dòmhnallach Càrlabhagh anns a' Bheurla shìos ann am Bràgar. Agus bidh gineal àbhaisteach an-diugh anns an Tolamaig. Is gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.